walaupun dapat poinnya bahkan nafas ke lapor. Masa kerja itu deh. Jangan deh. Apa mah? Tak. Kadang kau ikan semai karong bajer lo, kadang ke pihak keklaim bang pu bang pidoan kan semai, tapi pini dalam so, amai lo kadang kau ikan tak cukai lo, tapi pini dalam so, press meet kopi buat sikit panan kau mah, kadang itu mah kaya episode terang hingga seperti ini manipola sih, kadang ikan semai kopi pun itu. Kadang kadang mai karbi aron barim cinghang akan ke nimisi ko kadang kerangke ke klema pitung lapen ke kadang kawe berta kelang rat doa hantame niat lo mikan sang kadang pajak prangai lo kadang ini kerangke amai kangi lagi ti si ningarok tik lapen kacuru gantung sokan situm kangi kunci si aprang siapa ke karbi aron barim ke kroya karbi atung karbi ang lokcot kali dak nori salong sta ini di Mahasau long tado Arunachal long do Sunitpur Biswanath district long tado lapen ke Meghalaya long tado Warakveli long tado Kamrup long tado Nagaon long do Golaghat long do lapen kapre long tami tolang lapen karbi ang long sta nihang nijang lapason do lan penang bong same kacing room ko bang itu mau uwi abang thik nong lepin la atumi mate ni phai der kep ar ko chiklo ni kan suri nira ingko da plihan lo ke thik nong cheng lapen ke klem do nong cheng lasi rasu ke klem na ke japon ni na pot ni tum ni karong tu ong atumi yanta amai ke dua hoda ta tum mekri en siklo lo uwi ke me tum ke la pon ni karong lasi rasu na ke jalin ko malo ko bang ke rat pan tum pachin tum pika kadua demi cini lo, masa bini itu karbi Indigenous Youth Council mate karbi aron barim, riselim so mai hinten, kacuru kan tu mabang kela lo, labang so mai phan puru, kacak klub, archok kithe, manpe kithe, Dr. Tulirang Muhan, CM karbi ang untuk council, alang lisi kadua kaweta pingkat pinlar lo, lasolong biji sore kacipacoy tum ladak duig lo. Sir Bida Singh Ingleng MLA alang ni tamai labang solong dirka mamai long patron mate archok lo Sir Chandrakant Tirang ex MLA alang ni tamai patron lo lapen ke Dr. Dharam Singh Tiron Director Center for Karbi Studies alang ni ta patron lo mate archok lo lapen ke Sir Rup Singh Tiron MLA alang ni ta archok lo lapen lasolong Maipu Kongchun Bangkang Mai Pondo Lasolong Tasar Darsing Long Hang MLA President Iglo Lapen Sar Surjo Rong EM Karbiang Long Thomas Council Alang Lige Kongchun Bang Iglo Lapen Sar Amar Singh Kisor EM Karbiang Long Thomas Council Alang Lige Dhin Rimbang Lo Lapen Ke Sar Long Sing Tobi PWD Board Chairman Alang Lige Rab Dhin Rimbang Lo Lapen Sar Harsing Hansei labang sahem chunbang lapen sar division tirang niliaman lo lapen sahem chunbang lo asalang itum hanta churuk tik lo wan ke klem kedam ke pa me ke palang me karbi aron barim ta dolang piniar ni ta bir belang ko pirthia dang lo sia tumi kiri kisang lo lasolong executive member ko itum ke pondo executive member lo ke karbi aron barim maintain lapen karbi aron barim phan kacing hantuman mitham ina po somai parjap claim ji itu kadam ji ko somai parjap tu kato eta chira pra pet lada amen ke jok pondulo hem humukra dorbar la solong ta khai sardun sitimung ke president lo lapen Bida Singh inti assistant secretary bodole kiling bidisa alang ni tumata executive along si doiglo lapen ke solo tumata singja song amai philo kasang BP lapen ke Kongchun Bang Pi Kulmuti Tiron Pi lapen alang itung karon hansepi lason si ladak karbi hong hari amai alang ni mai pu jensing rong ha lapen ke Longkisor Phangchu alang ni Kongchun Bang ro lapen ke Ajit rong ha alang ni ke Dhin Ribang lo
so si lada kado gabi asom ata ni tum tak thak pon lam Karbi Honghari Youth Association, Karbi Honghari Student Union, Longri Krehini Habi, Sar Habi Amai, Ser Hong Thomamai, Karbi Roma Saramai, Karbi Hempumugrang Song Dimasau, Karbi Hempumugrang Suardomai Dimasau, Karbi Hempumugrang Sunim Song Dimasau, Apalagi Aron Parim Uwe Meeting Rumamai Guwahati, Bisnath District, Karbi Rongker, Rongaji, Lapen ke Karbi Gurusar Cingru Mamai, bangke Karbi Aron Barim Karbi Amai, Dai Thor Dai Hori Indigenous Youth Council Youth Committee, Dolomara Aron Barim Youth Committee, Karbi Anglong Ro Asaramai, Dengja Karjo Amai, bangke Barak Veli Karbi Aron Barim Committee, Meghalaya Karbi Aron Barim Youth Association, lapen ke Rangsina Karjo Amai, lapen Cintong People Sar Habi Amai, lapen ke Ser Hong Kong Suardu Amai, lapen Aron Barim Karbi Kapejo Amai Janarong, lapen ke Karbi Indigenous Youth Council Women Department. Asiladak amen asong amen ketapon lanjut takalilang ketapte ta doilang amen tiklang kita doilang dan kumlong office recording si doilang lo. Asila so mai long nangkacira dun keduan ha rong long kedu rong parman munit ke pangrum armu ke pangrum rong asar pen cengdok cenglok asong pen dekem bang doan lapen ke haldak pherangki cintong asar hima asar lapen la habib pinpu rong arak pen cenglok atau kabi aron barim armu ciro mai long dunang ku kacisi kacedang atau kabi tu an pantame itu Karbi Indigenous Youth Council hinpen niat klong ni kan sampen curu piglo lapen ni pioneer cap ni kan surihini ra ingko rapli ar ko achiklo ni pioneer cap ni kan surihini ra ingko rapli ke Karbi aron mare matum ke hurkimu ke tok arani lo asila sorani along ke tok long po potsi ilu tum ka churu vek nei ni kan sam nai itum sar man pe ke tenai tok tok rong hang siam da itum mas council alangli Chief Minister Wasam Dr. Himanto Biswa Sarma Pantame Nawan PC Karbi atumta minar nim dolang lapen alangli ningje tikang lo Dr. Himanto Biswa Sarma bang ningje tikang lo non bangke Karbi aron bare tumta uwi kimia tumange emina ni mapan kacinya tuman ke tumta me prang dak lo kodi bangke kaya ni bangke dil tum chini ni pini emina arna mapan kacini ni ajoini kacini pa mimi ajoini sile tum ke kroi tame kroi jam lo sita jo kilo mandir ta damlo pini exam nang lelo pulonte mandir si dampo stam se ga kakle bang tuma kli tu tete ji son si go kapre lo anta tum ke mandir ke dam se pamuna te tilo stami atumian ke tum han klar ta kalam ta nang khan tikang lo tum ke Karbi aron bari ma tum ke ha pusar penang plangra jo kli chu pejo ben si acara sonta kaciki di lapen ke chokli chu pejo itum ke Hindu kali walang temelang itum than paklar tikang tak lo basi non obe kimia tum ta alang lisa Dr. Tudam Rong Hang nang keja mate alang li alam the kapacun ponjia phanalong itum obe kimia tum antame ningarong piglo lapen alang li tum pulo laki ahogalam ladake political alam kali rachari asong alam rachari pu chihungnang pa phan kali chokli chupe jo tum anta ning sidona pa phan selang tum nang ke jale na posini tum ningarong piglo lasi athe pita ning isi pusi topon lo lasi lason ningkang stam tu ong lason metri kloder posini tum nang ka choroji phan si pini la pherang ke mai lo tum lama je thini nang cepak lang dun lo milu tum nang churu tek tek lo lada petron ke toan lapen ke iklam ke dam ke toan lapen rong ngalong pen ke bang akli mang par reso ejang dodi dojang klengdun kleng sarpo lapen sarpi sarho guru sarpen chenglok porwa pen chenglok ang ton ka to ka ke bang atu ana pantame nang litum phan ninga klong ni kan sampen ke ka churu pa jiro lapen non ipra ke bang jelo ata litum lapuson chokem bonan chotang bonan nimisi si bang litum chiunang lo lapen mina aron barim pa litum pro pa melonang lapen panggu kung ponang lo pu pen sini litum nang tupan lam the chupak lang ilo lasi nilitum pini perang kiamai ke phalam the ahopet bang ke lahlo lasolong Karbi Indigenous Council long ni tuman pi suri katuk ina bi sar commission lekki ke roke lapen ke rong asarki
penalang ni kargi atau masih amen topik si amen kapang kan ketok kusi apa owe gini yang anak make ni paprang pon alang ni kusar tu bidisar pen ke akhir sar bidison topi advisor ala pen sar madan sing tisu alang ni chief engineer tu nama bidisar lo lapen tulong borsing inghi alang ni tato umongso lapen sar hironghi alang bidisar lo si kado kebiasaan itu mengingat kronik kan sampai curu kan tu jenis ini kerangke penalong pen lamte cepat lang itu masih ini mai cepat lang menciki lan itu kado kebiasaan itu malam ki kelang dong pun ada teman curu piklo kurang tu hemanam kurang kardong ini karju itu dolang bodan ke questions ban welcome lo ada tu mahin pen karju bang itu dengpon itu jadi tong si dolang Labang samai ke patir pipon la BJP RSS atum si la so may bang ke patir pipon si social media lam penangan alam theke plan do si la so ta kupila lam par so putra alam bang ke rat apa si tumi ke pangrum pot pemane ke alam klarta nga chini gun de la ko si la so lam nai paklan tai ko seta ahok pe bang ke itung political la lida to han ka chup hana ko ke latung ke BJP lo hala dak hala tumi karbi ron bare mu chingro mai pilong ke BJP RSS mo ke kacirap lo ke thang natta be lage la kachini ne la tum han seta ilutum chingkilong pamimire posina in trason matha da taipo lage BJP RSS lo pe lage racharia le phalu pun tum matha da taipo la se ilutum ang mo ke thanong le chimunong le la so posina tum son matha da tailo nang tum ta la poson nang karju la poson kamatha thu bot nang tum matha thep lo te ni tum nge alambo da chipi thu mo da po la sila la tung ke BJP RS lo po kipu tu mas tame nang tum tame churu lo la nang pakla ri lo la dang bang ke pule rachari pu chisana ko phan kali la pen ke BJP RS pu pen mang da ke thang ka chirap ta me athe pi ma se pu da lo tu mi ami sar pu tu matane je lo la ke hindu pen ka chira ma se ave lo te tung ke BJP RS pu ka chirap se lo la lo na tum hana lam boy ke pikang tu masi kantu ka beta me la so lam ba ka tum chekham pon tu tha la ke rachari song pen kali la pen ke BJP RSS pen ko kali ti tum politician male aphan ka chopha ba ke tum milu tum na chokli chupi tum am ke kurusar do aja do la an tum agini tum ki coordinate tum lo yu tum ke pangrum tum lo kurusar ka dak do lo borwa ka dak do lo resoi jang ka dak do lo la pen ke rasinja song tum anta suar lo mai tum anta dak do lo la silan yu tum ka to ka be bangke lage ka pangrum pon tum lo la silu tum chup pangrum ra tum ta alhisar ko ke thik ding man chup hana ko si hala tum han ke tum ka chup pa la so long si bidisori ka to ko be na project ra si Dr. Tuliram Lohang siam ra bin tum so si ala no stame to chomate nang tum claim no tum tanar chak ko si ka ko claim ra lo tanang ni na phara ke si tum claim pon masih laso baik kacirap dari social media lang lam thi si klan tu do tulang ka de khang bom nim tu sitame labang som me ka chingrum bang ka la ka de ke phang ke tha ka de ke phang ti si deprive ka project phang si la ke bidikan len kan si ke claim si pula si ko pila puli si laso lo ke lalo itu mo pen tak pulo ka chithan ka chimur itu mong ka bilang posi laso alam ke nang iklang tame lagi ka chithang na ko phan kali karbia tumlong sta bang Christian la tum sta bang chingrum bom lo bang klem bom lo bang dam bom lo la thang lama be lukhimo na tum ta bang klem bom lo dam bom lo da ta thang lama be ha arong chu to is kon to joypur to bang ami thang ke kore la che dam re bang chingrum bom lo hala political la tum ta bang la cho pha bom lo cho hang bom lo Christmas hol puno sitame ale nithi to man bang cho pha lo ta la ke political pathuina ko phanali asia ron bari ma tum stame itum da ron bari tum ta chingrum sina ha pisar penang plang rap tum ta dolang no anta vir bilang stami tum ke chichini ne den lo posi itum armu ta to chelang sina posi itum ke la ta ke ka che pangrum la sila dai ko mani phan thak nang ko mani phan sorsar nang ko mani phan punang ke thang nat alam ta we la pen ke atumi ka to kavita elu tum thiklong pro lo pen arjulong pro lo bang pata dhorma phan ta ka sorsar ko phan kali just aron barin jo kri chupe jo tum tame to chingrum sina ho che thiklong ni pin la ha bar ka pre tum ta do posi tum chingrum pe ra che paklang nang Kroi rapena usi la tipi mata nimisi pi tok pon diklo la bangke tum ke thagi phan kali ka benglong autonomous council si yang sa tan ko pini la bang som me phan ka chi chak tekang pala puson ka pang dak tekang la som dek ma
Same sar bangke atumi ta dak paklang dak no tumaron bari matum sita no na bangke rong subi nang ke man siki ong opposite heng pi theng thang anta ke vir rang rang son siki ong lo long pana long ke lasi kar bi ron bari matum ke se chortiu pulote nang le lo lo chin lo re nang ko chek nang ko ai ku nang ko aposya nang le tum ka matha bangke aklong olympic bode ma ke pini se chorkli je pha asika son hadak ipo archepo hadak luchin luri nang ipo kai pu nang ipo che nang ipo sekar kri long pi son si ke tuma haladak nang inang i lunang som lunang posiba long list tame bang chiri suri pho long le tong phan nang chak lo la pen pu ni jang na tuta chak pilo jola son si atumi bang dak pro annual budget dolar kapan nikani se iklem ke tam je phan ai ka du ka viata alang tu matumi beklang pon